Halo guys, jumpa lagi dengan gua dari Astula. Pertama-tama selamat datang bagi teman-teman semua yang baru pertama kali ngeklik channel gua ya. Nah ini terima kasih juga buat teman-teman yang senantiasa setia menunggu updatean terbaru dari Astula. Untuk hari ini kita akan mengupgrade SSD ya. SSD ini udah beli kok untuk Asus X441B. Nah ini nanti kita akan bongkar. Nah sebelum itu jangan lupa teman-teman yang belum subscribe ya, ditunggu jempolnya dan ditunggu subscribe-nya. Baik, kita lanjut ke step berikutnya ya. Untuk awal-awal, untuk spek dari Asus X441B ini sendiri, dia memori 4GB dan harddisk ya, 1 tera. Nah ini akan gua upgrade ke tambahin SSD 480GB. Nah, kita mulai ya. Pertama-tama kita jelas nih, bongkar dulu nih laptop nih. Siapin obeng ya, kita bongkar langsung aja. Ya, kita bongkar dengan hati-hati untuk casingnya. Nah ini udah kebuka, aku tunjukin dulu ya, jangan langsung ditarik ke atas karena di sini dia ada kabelnya ya, ada kabel yang hati-hati harus dibuka nih, ini sama ini ya, ini dibuka hati-hati. Bisa dari sini, dari sini. Ini dilepas isolasinya. Kalau dari sini susah, langsung dari sini aja. Ya, udah kebongkar. Nah, tahap berikutnya yaitu jangan sampai ini dibongkar dulu, baterainya harus dicopot dulu nih ya, baterainya harus dicopot dulu. Jadi posisi baterai di mana nih, sini nih, dia harus dicabut. Oh ini mah udah nggak ada, jadi ini tinggal dicabut aja ya. Ini buat ini
sama biasanya di baiknya ini dicopot dulu. Oke. Oke, sekarang berikutnya adalah nyopot baterai ya. Jadi sebelum ini dibongkar, baterainya baiknya dicopot dulu. Ini agak, nah ini di belakangnya ada lemnya nih ya. Jadi pelan-pelan dicopot. Nah, ini dilepas dulu. Nah ini agak nyangkut nih di bawahnya, jadi pelan-pelan aja nyopotnya. Nah, baterainya diamanin dulu. Oke, sekarang kita bisa, ini ada lem-lemnya dikit gitu. Nah berikutnya kita mau pasang SSD ke sini. Nah sebenarnya bisa aja di sini, cuma kan nanti mempengaruhi kecepatan ketika dia ditaruh di sini. Jadi baiknya untuk SSD ini ya kita pasangkannya di sini. Set, nah, kita bongkar. Teman-teman juga bisa ngecek ya, oh ini lagi kotor nih, bisa sekalian dibersihin kalau lagi bongkar kayak gini, itu sekalian. Kita tinggal pindah ke situ. Ingat untuk baut harus teman-teman pisahkan. Oh ini baut hard disk, ini baut motherboard, ini baut baterai ya, karena itu nanti beda-beda. Nah ini kita ambil ya, posisinya gini ya, tadi posisinya ini. Unboxing langsung aja kita bongkar, nggak perlu rapi-rapi ya. Kita keluar. Nah, tadi kan ini ya, ini kita ganti ini kan sama set. Ini udah ada dudukan bautnya ya teman-teman, jadi udah pas.
Sip, udah kepasang di bodinya, tinggal kita tancapkan lagi nih sini ya. Gampang sekali kan pemasangannya. Nah, kemudian untuk sini kita ganti KD hard disk. Jadi biar data kita di laptop sebelumnya itu aman dan masih bisa dipakai, kita pindahkan ke sini. Ini CD-ROM ya, kita akan ganti dengan KD hard disk. Ini nanti untuk dimasukkan hard disk yang lama nih, yang tadi kita copot, kita pindahkan ke sini, sehingga ketika kapasitas awalnya itu 1 tera, sekarang ditambah 400 giga, jadi 1,4 tera ya, gitu. Kita dulu. Sini sudah ada kelengkapannya nih, baut obeng, dapat bonus obengnya. Ini nanti untuk kita pasangkan ke sini. Nah teman-teman, oh ya, untuk tipe KD ini ada dua ya, dia tipe tebal atau tipe ada yang tipe slim juga. Nah untuk yang laptop ini ya, Asus X441B ini dia tipenya tipe slim ya, jadi teman-teman jangan sampai salah beli ya, nanti dia kalau ini nggak pas kalau, nah ini nanti modelnya kayak gini, nah gitu ya. Sip. Nah ini kan dia belum ada ya, karena memang dari bawaannya itu dia nggak dapat untuk ngancing di sini, jadi kita copotkan aja dari yang lama. Kita copot dulu. Nah, ambil buat kita pasangkan. Oh ini nanti dia akan ketutup ya, jadi kita pasang dulu harddisknya dulu. Oke, ini kita pasang harddisknya dulu seperti ini. Ini tinggal ditancapkan saja. Nah di sini ada baut yang udah disediakan ya dari bawaannya kayak gini, kita tinggal pasang aja. Kita pakai bawaan dari KD-nya.
sudah terpasang kan. Kemudian kita pasangkan kancing. Jatuh. Udah ya, kancingannya udah kepasang, tinggal kita masukkan saja. Set, udah terkancing. Nah, untuk nanti bagian sini ya teman-teman tuh bisa ngambil dari ini bisa dicopot nih, tinggal dipasangkan di sini. Kita pasang kembali, udah kepasang, kita balikkan kembali baterainya ya, pasang kembali baterainya. Sedikit diangkat gitu ya untuk bodinya ya. Nah, sip. Nah, agak susah untuk pemasangan baterainya kembali. Ini udah kepasang, kita balikkan kembali, bautnya dipasang kembali. Dipasang kembali ya. Sip, tinggal kita pasang kembali keyboardnya. Nah teman-teman ya, sambil pasang bodinya ya, untuk tahap berikutnya itu sebenarnya kita masih belum selesai nih dalam upgrade-nya ya. Setelah ini terpasang, teman-teman masih harus menginstal ulang ya, harus install ulang OS-nya, karena yang sebelumnya ada di sini itu harus kita pindahkan ke sini. Jadi di sini nanti harus kita format, terus kita install ulang di sini di SSD-nya.
semua C itu di SSD. Itu mempengaruhi banget ke kecepatan ya nanti teman-teman. Ya mungkin itu yang dapat saya sampaikan untuk ya, upgrade SSD untuk laptop Asus ini X441B. Nah, untuk berikutnya nanti ketika install ulang saya akan upload di berikutnya ya. Install ulang sampai install aplikasinya, tunggu video setelah ini ya. Nah ini kita pasang kembali ya bautnya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.